Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani gözäl yortularımıza yaklaşêrız, saygılı dostlar. Bu dinnenmä günnerindä kendi kurbannarını birkaç küü Gagauziyada nışannêêr, hem onnarın arasında bulunêr Kotovskoye küüyü dä. Kırlannar söleeriz gagauzça. İsteerim sölemää, ani birkaç yıl şansora adet gibi oldu bu yortuylan baalı geçirmää at yarışmaklarını. Olaceklar mı bu yarışmaklar bu yıl, kim cuvapçı götürer bu yarışmaklar için, büün annadaceklar bizim programamızın musaafirleri. Musaafir olarak biz teklif ettik programamıza büün beygircileri Vasiliy Tatar hem Mihail Karasini. Vasiliy, Mihail, zaman hayır olsun. Saygılı musaafirlär, bän isteerim sölemää saa ol canabinizä, ani siz kayıl oldunuz bizimnän biraz lafa durmaa hem annatmaa bu gözäl adetlär için, angıları yıllar boyunca şansora var Gagauziyada. Başlayınca Kırlannar küüyün olayı hem dä kurbanı için lafetmää isteerim. Kısadan annadasınız sizin zanaatınız için. Bilersiniz, siz yıllar boyunca hayvancılıklan zanaatlanêrsınız. Vasiliy, başlayalım sizdän. Sizin beygirlär için lafımız büün gider. Siz seftä beygirlän ne zaman tanıştınız? Kaç beygiriniz büün var? Hem sizä deyni bu hayvan acaba ne nışannêêr? Bu hayvannarlan, beygirlerlän zanaatlanêrız taa küçüktän. Var nicä demää, 10 yaşından taa, bir-iki laf rusça söleyecäm. Onu açan, nicä deerlär, demin dä söledim, с молоком матери kalêr kişidä, o навсегда. Sän onu kalbinä koyduysan taa küçüktän, onu yok nicä sän unudasın. O diil ölä bir iş, ani büün beenersin, seversin, sabaa sevmeersin. O herbir kişi neyäsä тяготеет eder bu yaşamakta, как бы. Biz ölä oldu, biz kardaşımnan, Царствие небесное, kardaşım уже yok. Biz onunnan ikimiz bilä beygircilii, nicä götürdük beygircilii bilä. Taa küçüktän. Ana südündän dediniz dä, sizin aylenizdä vardı beygir mi, dädunuz mu? Kim zanaatlanardı? Neredän aldınız siz bu sevgiyi? Bu sevgiyi aldım, ileri vardı adetlär, pazarlar günü ana evindä toplanardılar, güvelär, kızlar, hepsicii gelärdi. Bizä Kongazdan, benim eniştäm kongazlıydı, Yasabaş Anton. Te o gelärdi ikileyä beygirlän, bän küçüktüm dä, taa bizim küüyün kenarında köprü var, köprüdä karşılardım onu. Da ileri yoktu telefonnar, biz oturmardık multik seyretmää, ama общаться olardık живой, настоящий sredaylan. Çayırlar, kırda gezärdik, daada, sora şeftelilär, eriklik, baalarlık her erdä, derelär içindä, ozeralar. Hem te beygirlär dä te girdi üreemä te o zamanlardan. Te eniştäm gelärdi ikileyä beygirlän, bän küçüktüm, bän 8-10 yaşında. Ve yardım edärdim ona beygiri boşandırmaa, sulamaa, yanındaydım. Ve ölä dä втянуться oldum bu işä. İkileyä dediniz dä, ne nışannêêr bu laf, ikileyä? İki beygir yanlışlık. A, taliga iki beygirlän. İki beygirlän. Aha, iki beygirlän. Taliga, ortada ok, ok da yanında iki birär beygir. İki, eniştenizä o zaman lääzım saa ol sölemää, ani sevgiyi sizdä terbiä etmiş beygirlerä. Da, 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 eniştämdän kaldı. Mihail, sizin sevginiz hayvannara ne zaman peydalandı? Sizdä ayledä, ne bileyim, vardı mı bekim beygir? Bizim ayledä benim dädum işlemiş hayvannarda. İlkin inek fermasında, sora koyun fermasında, sora da, nicä deerlär, ileri şkolkalarda. Da bitki vakıt işlärdi ездовой. Nicä deerlär o zaman, beygirlerlän. Onda da vardı. Ездовой su götürärdi. Su taşıyardı insannara kırda. Kırlarda. Onun önündä dä işlemişlär. Ne zaman varmıştı Çadırda zavod, taşıyarmışlar südü oraya, обратно da geeri ferma domuzlara. Küçüktän etiştirdim, bän уже 96-cı yılda. Genä ikileyä beygirlän gezärdi da, birindä olmuştu kul. Da o kuli nesoy sormuşlar benim bobamnan, o zaman işlärdi kolhozda ekonomist. Da koymuşlar nışan o kuli, ani kuli kalacek bizä. Da te onu almıştı o zaman 6 aylık, nasıl 1 yıllık. Da bän etiştirdim o kuliyi. Siz kaç yaşındaydınız? 6 yaşında bän tutêrım aklımda onu. Aha, kulicik, küçücük. Onu almışlar tayarkan, bän onu уже tutêrım aklımda 4, nasıl 5 yıllık. Karaydı, alçaktı, ona diil bölä beygir, nicä biz şindi kullanêrız, орловский рысак, ona biraz taa alçak, taa kaavi, taa kalın bacaklı, hem taa alçak bacaklı, onun boyu da alçaktı. Da o kuleyi bän etiştirdim hem görmää, hem dä etiştirdim görmää, nicä onnar üüleerlär, koyuvermää kendini. Da ondan hem dä etiştirdim görmää, nicä benim malimnin büük batüsü, Görgi batü, varmış ölä, bilmärdilär evelki vakıt ilaçları. Nesoy ilaçlarlan beygir suyunu koyêrsın. Adam kuşaannan hem dä bastonnan kıvırdardı beygirin üreeni. Da te ondan onu sıkêr, kaçsaydı düümük baalêêr. Erlerindä, boş erlerindä düümük, arka erindä düümük, ortada düümük, onnar onu bilärdilär. Te biz onu bilmeeriz. Ama bän tutêrım aklımda, bän 6 mı, 7 yaşındaydım. Da o bunu boşandırdı beygir. Onun adı da gider çözmää beygiri. O ölä bir hastalıkmış beygirdä, da onu şindi bekim ilaçlar, açan var spetsialist, vetvraç. Ama ozaman sade varmıştı däduların bilgileri bu işä. Da bunu tutêrım aklımda. Ozamandan bilmädim, ani bän beygir sevecäm, ani kendimdä dä olacek bölä iş tutmaa, ama sora yavaş-yavaş. Şindi daje pogodayı bakêrız telefonda, ileri bulutlardan определять edärdilär. Yaacek mı yaamur, yaamayacek. Saygılı seyircilär, bän isteerim burada danışmaa, bakın, ne kadar meraklı hem ne kadar incä terminneri biz büün üüreneriz bu gençlerdän, angıları bu sevgiyi hayvannara büünkü gündä dä kendi cannarında hem üreklerindä taşıyêrlar. Obratı geeri getirärmişlär, dediniz siz. Südü götürärmişlär o tarafa, obratı burası survatka mı dediniz? Obrat o survatka mı? Da, onun adı obrat. Bizimcesinä survatka. Aha, götürerlär. Onu götürärmişlär fermaya? Bakırlarlan. Fляга, fляга. Flagalarlan. Tafta. Taftaylan götürärmişlär oraya da geeri, boş gelmemää, geeri gelärmişlär survatkaylan Potmarlara. Bunu benim dädum annadardı. Ondan sora gidärmişlär dä, yol tutarmış 8 mi, 10 saat oraya geeri. Ani lääzımmış beklemää, srazu ükletmää dä almaa geeri. Bütün gün. Büünkü gündä sizin var mı beygiriniz? Benim beygirimin istoriyası... Angı soyda hem, elbetki, istoriyasını? Beygirin istoriyası o bendä diil lääzım da olsun. Onun önündä bän aldım, bizdä tanışêrım bir çobannan, da onun var kendi beygiri. Bän gördüm ondan kuleyi, da bän beendim o kuleyi. Dedim, isteerim almaa. Neylän ayırılardı o başka kulelerdän? Gözellik mi? Bir şeydän benim yoktu haberim dä. Yoktu haberim dä. Ama fikirimdä kaldı, ani kuleyi küçüklüktän vardım. Bu damar çekti. Da çekti damar. Dädu da bütün yaşaması hayvannarın içindäydi. Bän aldım bir kırmızı kule, biz onnara deeriz bizim kule. Беспородный. Soysuz kule. A bän onu büüttüm, açan olmaa etti 1,5 yaşında. 2-yä yaklaşardı, deerim, görerim bän, ani o kule girmeer üreemä, ne elinizä, bän ozaman seftä gittim konifermaa Çadıra. Gittim, Konstantin Vasilyeviç gösterdi beygirleri. Bän bakêrım, orada beygirlär 6 aylık, benim kulem 1,5 yıllıklan bir boyda. Ozaman sordum, ne için ölä? Bana deyni ozaman beygirlär hepsicii bir türlüydü. Da sora bana annattı, ne için ölä. Nesoy onun işi gider, da te ozamandan beeri 4 yıl, benim için kulem oldu, bu yılın martta oldu 4 yıllık. 3,5 yıl o bendäydi, bän onu aldım 6 aylık. Yakışêr demää, iki kişi kucak soktuk ona aul içinä. Siz bu beygir şansora? Şindi 4 yıllık, ona beygirä dä var taa 4, taa 2 yıl. Ama nesoy bu yaşta ona nesoy, ne deerlär? Kule mi geler? Ne, ne, diil, kule. Kule kullanılêr 2 yaşınadan, ölä bän bilerim. Kule. 2 yaşınadan kule, da 2 yaşından sora açan yarışa koyêrlar onnarı. Çadırda açan hederlesi olêr da, te o yarış, ani bedarkalarlan, ilim bedarkalarlan olêr. Ondan sora o çekeder olmaa beygir, 6 yaşında, dooru mu? 6 yaşında geçti, o kurêr kendi güüdesini 6 yaşınadan. Da olêr. Erkek mi, dişi mi? Yok, beygirlerdä erkek, dişi mi kullanêrlar? Haygırlan kısrak. Aha, bölä taa iki termin, saygılı seyircilär. Vasiliy, sizin dä var beygiriniz, dooru mu annadım? Var bir beygirimiz. Sizin istoriyanızı isteerim annadasınız. Bizim istoriya büük. Bän seftä çıktım yarışmaa Çadıra 99-da. İlk oldu yarışlar Kongazda. Todur günüydü, bilerim daje, 99-da, martın 3-ündäydi. 54 beygir ozaman çıktıydı Kongazdan. Bän bir Kırlanadan yalnız mı? Ölä hepsi Kongazlı. 54 beygir. 99-uncu yıl. Atlı yarışlar. Atlı yarış. Bizi üç paya böldülär, 16-şar beygir, kaç orada geler, 17-şär. Sora первая тройка, te üç beygir, ilk nestä hep kendi zayazdında taradı. На финал. Dokuz. Ve te orada bän ikinci payı aldım, Kongazdan bir çocuk geldiydi. Bän yalnız Kırlanı, öbürlär hepsi. Bak, Kongazdan 53 beygir Kongazdan. 53 beygir. A hepsi 54 beygirdi, pek çok. Te ondan sora däd Kostya sora bizi tekletti neşteyä, Çadıra. Bak, Todur gündä ileri Küledä olardı, sora däd Kostya koydu bu adeti Çadırda. Topladı hepsi Küledän, kim taradı. Первая тройка или iki beygir gelsinnär Çadıra. Da уже выявить etmää orada абсолютный чемпиону Gagauziyadan. Da te orada sora te o yarışlarda уже bän 2004-tä bizdä vardı bir beygir Alisa, bän onu taradım первое место. O zaman prezident вручать edärdi, bän bilerim, Voronin o zaman вручать ettiydi. A sora da çeketti приз başkana уже разыгрываться olmaa. A benim kardaşım da bizdä vardı, bizim bu Alisanın kulisi, kaygırıcı neştä, Kazbek bizim. Te ondan уже bizim kardaşım çok taradı. O 7 yıl sıra vardır taradı приз başkana. A ölä 8 yıl yarıştırdık onu. Ну, разные населённые пунктlarda. Даже Приднестровьедä dä yarıştı. Da 8 yılın içindä, кроме того, ani 7 yıl sıra vardır приз başkana taradı, o абсолютный чемпион Gagauziyada oldu. Hem dä 39 kerä yarıştı o за всю свою карьеру, 8 yıl. Gerçektän çempion. Da, конечно, 39 yıl, 39 kerä. 39 start onda var, 35 tä первое место. 35 kerä ilk payı aldı. Kaç yaşında? И o öldü 11 yıllıkta. Ne, öldü beygir уже, da. Öldü beygir, da. Çekettik yarışmaa, 3 yaşındaydı. Da onun erinä şindi var mı? Şindi onun vnuku, bän büüdeyim bir kul onun vnukunun. Hep Kazbek taa adını koydum. Bölä dede, dädusunun adına. Dädusunun adına. Biz çok gezdik, hem dä 15-inci yıldan, 14-üncü yıldan bu yana çekettim bu kaçalkalarında yarışmaa, bu nestelär, baydarkaçıklarında, kaçalka da baydarkalarında. Yarıştım, bizdä 15-м году benim bir dostum da vardı, beygir, Jaşkov adıydı. Biz onunnan burada taradıydık по Гагаузии erdä, sora bizi приглашать ettilär Odesa. Odesada bir наездник yarıştı, sora Kievä gittik o beygirlän, Kievdä dä yarıştı, koyduk уже профессиональный наездник. A sora на всеукраинский уже güzün toplanêrlar hepsi cislär beygirlär bütün Ukrainanın, da Odesada yarıştırıldı, biz gittik oraya. Siz Odesaya hem Ukrainaya beygirdä atlı mı gittiniz, yoksa götürersiniz onu? Var batmanka, var, nesä, коневозка специальный. Te beygir gezdirmää deyni, araba sürüsü. Da bän diil ani üülenmää, ama bän единственный kişi bütün Moldaviyadan, ani te yarıştım speţialistlärlän, именно masterlär, наездники, onnarlan bir zayazdtan. Bän taramadım orada, no bana ölä uydu yaşamaktan, bän çıktım onnarlan bir zayazda, zerä ölä kişilärlän yarışmaa deyni, lääzım geçmää квалификационный zayazdlan, seni kabletsinnär. Bän geçtim o zayazdları da beni kablettilär. Nu, yarıştım ölä adamnarın arasında. Mihail Vasiliy söledi, ani büünkü beygir Kazbek adı, sizin beygiriniz ne? Kryaş. Kryaş. Onun adı Kryaş. Sölediniz, Todur günündä 99-uncu yıldan beeri 27 yıl şansora bu, 27 yıl geeri olmuşlar bu yarışmaklar. Saygılı seyircilär, bilersiniz mi, bilmeersiniz mi, ama isteerim açıklamaa, programamıza hazırlandıynan Kongaz küüyündä hem Kırlanıda varmış eveldän bir adet. Todur günündä çin sabaalän kızlar lääzımmışlar saçlarını yıkasınnar, başını yıkarmışlar. O suyu serpärmişlär aulun boyunda, sıbıdarmışlar mı, serpärmişlär mi, annadamadılar mı. O günü, Todur günü sabaalän küü içindän lääzımmışlar geçsinnär delikannı çocuklar atlı. Kim geçer bu suyun üstündän, bu dökülmüş suyun üstündän ilk, inanarmışlar, ani o çocuk olacek bu evin kızının yavuklusu hem ötää dooru eşi. Bölä bir adet varmış o zaman, evelki zamannarda. Bunu kongazlılar kendileri bizä annattılar. Ani siz dä sölediniz Todur gününü. Ani bu adet gerçektän varmış. İşittik, ani o kar bunca. No o taa büük pokoleniyalarda var уже, da. Bizdä, bizim vakıtlarda, скажем так, уже yok. Beygircilik sportu bütün dünnedä pek üüsek uurda bulunêr. Конный спорт söleeriz. Amerikada, Evropa devletlerindä gerçektän çok sorumlu bir sport, hem çok paralı da bir sport. Sizin bakışınıza görä, büünkü yarışmaklar, angıları geçiriler Moldova devletindä, angıları geçiriler Gagauziyada, bölä üüsek arenaya çıkabilirlär mi acaba? Nicä siz düşünersiniz? Bizim potenţialımız var mı acaba? Ne, potenţial var, hayvannar islää, kannar islää beygirlerdän, o bizä yok nicä ölä erlerä çıkmaa. Neçin yok? Nicä bizim ţarımız fukara o işi. Ama deyelim, er olarsaydı, bu infrastruktura, manejlär olarsaydı. O asansörü bizdä insan bakêr. Uzmannar bizdä var mı? Hayvannarı sevän uzmannar var mı? Var onnar, ama sora onnar da o formirovatsä oldu başka türlü. Evropada, deyelim, İtaliyada, Franţiyada, Amerikada. Orada onnarda var profesionalnıy ipodromlar. Sora onnarda var stavkalar. Oraya büük rubli onnar sıbıdêrlar. A bizdä insan bunu bilmeer. Bizdä, скажем так, taa постсоветский пространстводан bizdä ipodrom yoktu. De Ukrainada vardı. Onnar nasıl tutunardılar. Harkovda vardı, Kievdä, Odesada üç ipodrom vardı. Ruslarda çok ipodrom var. A bizdä burada Moldovada yoktu. Yok, lübitellär vardı, ama yoktu. Bizdä burada bu любительский дорожкalar ani var. Bu yarışlar için. Это только благодаря Константин Васильевич Келеша. O çekettirän bu işleri hem dä o, gagauzça söleyämeyecäm, прививать etti bizä bu, terbiye etti bizä. Terbiye etti, da. Diil sade bizim Gagauziyanın, bütün Moldaviyayı. Programaya hazırlanarkan meraklandım bir soruşlan. Büün, bileriz, Çadırda at fermasında o yarışmaklar peydalandılar, geçirildilär çok yıllar süresindä, ama GRT kanalı çok sıra, saygılı seyircilär, gösterer, bulêrız insannarı, angıları yapêrlar türlü tertipleri, halk ustalarını, ama meraklı, büün var mı ölä adamnar Gagauziyada, angıları zanaatlanêrlar, deyelim, edek yapmasınnan, terbiya yapmasınnan, taliga yapmasınnan, bedarka yapmasınnan? Kim yapêr bu tertipleri sizä? Hem taa bir soruşum bununnan baalı. Beygirleri biz ne soy kinolarda görärdik? Bän tutmêêrım aklımda, benim küçüklüümdä yoktur bän karşı geldiim beygircilärlän, ama nallêêrlar beygirleri, onun için lääzım haşlak ateş, çokannar, türlü maasuz enserlär. Büün bu işlär ne soy yapılêrlar acaba? Yapılêr, var işlär yapılêr, işte, eveldän yapılarmışlar. Şindi var eni tehnologiyalar. Var mı insannar, angıları nallêêrlar beygirleri, büün nallanêrlar mı? Nallanêrlar, ya. Hep eski tehnologiyalar. Te çocuklar yarışêr, nallanêr da. A kim onnarı yapêr? Kim? Kendileri üürenerlär taa çok. Genä var bölä büük ateşlär, ne, ne, kızdırêrlar demiri mi, nesoy yapêrlar? Нет, нет. Var olaylar, yımşadêrlar te, даже toprak yımşadêrlar. Koyêrlar beygiri oraya, ayaklarınnan dursun. Kalıbını. Da o yımşêêr, mayalêêr, tırnaa yımşêêr. Nicä kişi vannadan sora tırnaklarını kolay kesmää. Bakêrlar bu eni tehnologiyaları, hayvancılık büütmesi. Burada da hep ölä. O yımşêêr orada bacaklar, sora yıkêêr ayaklarını da, уже yımşadı tırnaa, kolay kesmää, mayalanêr. A bu tertipleri yapmaa, terbileri, edekleri, var kişilär taa, şorniklär var taa. Dikel Gagauziyada почти kalmadı. Var Moldovanın tarafında, Severный Moldovada var. Bulgarlar var, Taraklıda var. Şindi, no şindi уже çeketlär almaa satın. Valiperjada var. Şindi var magazinnär Evropada. Zakazovat edesin, naşey sana lääzım, hepsini getirerlär, da. Любой işi getirerlär. Pek zor getirmää, ama getirerlär. Getirerlär, getirerlär. Sora var olay, çok alêr işlär, işte, бэушный, işte, Ukrainadan. A, orada oradan çocuklar, onnar insannar, te любитель, hep te заниматься beygirlän. Da onnar bizä satêrlar, naşey onnara уже dilemeyler, naşey ayırêrlar bizä deyni. Yavaş-yavaş yaklaşêrız temamıza. Bu yarışmaklar için, angıları Kırlannar küüyündä geçerlär. Bu yıl orak ayın 12-sindä, bileriz, saygılı seyircilär, ani Kırlannar kurban yortusunu bakêrlar, hem bu yortuya karşı, bu yortu günü geçirilerlär yarışmaklar. Var yıllar, açan yaamur yaayêr, bişey başka günä geçirerlär, ama savaşêrlar taa sık geçirmää bu gündä. Ne zaman peydalandı bu adet, hem siz kaç yıl şansora pay alêrsınız bu yarışmaklarda, Vasiliy? Bu yarışmaklarda уже bän söledim, payları biz aldık çok. No 2013-tä sefte yaptık küüdä bunu. Bıldır yaptık, hem te bu yıl kızıştık yapmaa. Так как bän beenerim bu beygircilii, уже yaklaştım, попросил руководство, и он поддержать ettilär, da te совместными усилиями yapêrız bu праздник. Bu yıl kaç kişi посвящать onu te küüyün kurbanına. Aha, bu yıl belli mi kaç beygirci? Bakın şindi, bizim var gruppamız, bütün Moldaviyada, te Pridnestrovyedän dä var kişilär. Bütün grup, te kim bu zanaatlanêr bu işlän, bütün Moldaviyanın любители, hem dä Pridnestrovyedän. Biz hepsimiz bir grupa. Da buraya gelecek bütün Moldaviyanın любители. Olacek 35-tän 40 beygirädän. Nu, var olay 33, 32 belki, no 30-dan aşaa olmêêr. 30-dan 40-adan, скажем так, terete. Mihail, sizin beygiriniz pay alacek mı bu yarışmaklarda? Şindi biz kendimiz dä kızıştık. Bundan geçti yıl, neçin gördük, ne geçti Kırlannarda. Ondan sora da primariya katıldı bu işä. deputat erindeki çorbacılar hem dä küüdä yaşayannar, biz çok lafedärdik. Hem telefonda, hem buluştuydum, ani katılmış çoyu yardıma. Onnarda oldu, bän sayêrım, ne kadar bän gördüm bitki vakıtlar, neredä yapıldı, bütün Moldovadan. Hem gözäl geçti onnarda. Öbürlerdä dä geçti pek gözäl, ama onnarda geçti hem gözäl. Neylän ayırılardı onnarın, bizimkilerin gözellikleri öbürlerdän? Çekeder hepsicii kişidän, nicä onun var havezi bunu yapmaa. Da o havezini daadaa doluya. Dooru geldiynän bakmaa, te, nicä kişi bunu söleer interessiz, hem dä havezsiz, onu ölä dä kabledeerlär. Ama onun havezlän o geçti yılın yaptı onnarda küüdä, bän dä tutuştum bu işlän. Bän dä geldim bizim küüyün toplantısına hem primara. Ya andım onnara bu işi, ani deerim, var kolay, ani biz yapalım bizdä dä Kongazda bu işi. Ki bizim dä Kongazın küüyün kurbanı düşer Troiţaya. Da bu yılın kızıştık, verildi bu işä para. Paranın harcı gider bizdä ilkin yapmaa yolu. O hem büük bir pay o paradan alêr, ani yolu yapêr greyder. Onda lääzım olsun pek büük speţialist, ani bunu yapmaa. Hem dä herbir yarışta var kendi payı. Kaç para biz vereriz ilk erä, ikinci, üçüncüyä. Da te kurduk biz dä bunu. Geldi çocuklar bütün Moldovadan. O kadar ki o gün, şükür Allaha, yaadı yaamur. Da biz onu geçirdik başka günä. O kadar ki sora girdi araya yarışlar Drokiyada. Sora girdi araya yarış Çadırda, Çimişlidä. Ha, Çadırda, dooru. Çadırdan çeketti. Çadırdan çeketti. Çadırdan sora bizdä lääzımdı olsun, bizdä olmadı, yaamur yaadı. Sora oldu Drokiyada, sora oldu Çimişlidä, şindi Kırlannarda. Sora bizdä lääzım olsun İserli, Besarabka, Komrat. Da kalasaydı vakıt, olacek Kongazda sentäbrın çeketmesindä. Orada sıra da kaçırasın sırayı, ani o günü yaayası yaamur, iki afta beygirlär lääzım dinnensin. Da te o araya girämäzsin iki aftanın içinä, lääzım aşırtmaa sırayı. Da bizä şindi, bizim sıramız düşer 12-sinä. Ya da, ya 5-inä, ya da 12-sinä sentäbrın Kongazda neetleneriz yapmaa. Bakın, saygılı seyircilär, ne kadar meraklı. Biz sıradan yaşayannar bunnarı bilmeeriz, bu incelikleri hem yoktur düşündüük, ama burada gerçektän bir sistema, bir kural sistemi varmış, angısına görä bu yarışmalar geçirilerlär. Yolunuz bu yıl hazır mı? Hazır, hazır. Kaç kilometralık yolunuz hem, bileriz, ani var atlı yarışmaklar, bedarkalarlan yarışmaklar. Dört zayezd bedarkalarlan, hem dä bir zayezd dä ponilär olacek. Hem dä ponilär. Ponilär neredän? Küçük beygirciklär. Tarakıldan bizim var bir dostumuz var, çok ponisi. Kaç kilometralık? 800 metralık bizim dorožka. İki krug kaçêr. 1600 metra lääzım olsun. O az mı, çok mu? O standartnıy distanţiya. O gider dünnedä gider. O hem standartnıy. Optimal bir. Dünnä kurallarına görä. Hererdä 1600, nu var 2000, 2400, 2400, 3200 var kaçêr. 1600 bizdä Çimişlidä. Çocuklarda 1600. Bir krug. O kadar ki, nicä insan durêr, yanında durêr sudyalar. O beygirlär geçerlär kişilerin yanından bir kerä. Da pek uzak olêr. A te Kırlannarda da, bizdä dä küüdä yolun uzunnuu 800 metra. Da te 800 metrada beygirlär lääzım kaçsınnar iki kerä. İkisi geçer insanın yanından. Da ikisi geçer insanın yanından, da o taa gözäl olêr ne kadar. İnsana deyni gözäl, уже праздник. Bakın, ne kadar meraklı hem ne kadar inceliklär var. Da. Şindi bu yarışmakların özellikleri taa birazçık isteerim açıklayasınız. Beygirlär ne soy kaçêrlar? Ayak aşırı mı, rısью, ne soy? Yortumnan, te gagauz sölesi yortumnan. No büük skorostta yortumnan kaçêr. Yortum o rıs. Rıs, da, rıs. Езда рысью, da. Şindi bu yarışmaklar yortum yarışmakları. Yortum yarışma kaçalkada atlılar, уже atlı. A yortum yarışmaları o beygir, erdä kişi, ani oturêr, наездник, o tutêr o hayvanı, ani o по природе своей уже, on sän onu açan kovalêrsın, o lääzım уже geçsin atılıya. No sän onu üüredersin, ani o kaçsın hızlı da diiştirmesin alüru. Hep yortumnan da kaçsın. Büün koşular var mı? Söledik, ani Çadır kasabasında anılmış fermamız var, ama deyelim, Kongazda, Kırlannarda var mı erlär, neredä, deyelim, Mihail büün isteer kulisini, angısı 2 yaşında, çıkıp обучить, ne söleerlär beygirleri? Nu, kaçırtmaa orada da, da, ilkin edemää, zerä var, çayırlar var. Çayırlar var bizdä, küüledä. Çayırlara çıkêrsınız? Конечно. Yoksa var, не, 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 manejlar специально. Не, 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 çayır için. Te ona deerlär ipodrom. Te naş biz lafederiz, te 800 metralık. Ipodrom. O ipodrom. Oyacan yok. Şindi var telefonda programa. Da telefona görä kurêrsın kendinä. Yola görä hem telefona görä, kaç sän metra kaçacan. Da bolay olsun yakın te o 800 metra. Yok yol, yok bişeycik. Ama sora yol olêr, o yol olêr düz, deyim, ani annasın hepsicii, olêr stadion. Ortası boş kalêr, neredä futbol oynêêrlar, a dışında neredä kaçêrlar, o te o bizim yolumuz. Da kim yapêr te bu yarışları, te nicä Kırlannarda, Kongazda hem başka erlerdä Moldovada, onnar yavaş-yavaş o yolları hep git-gidä taa islää yapêrlar. Vasiliy, bu yılkı yarışmakların priz sayısı ne kadar olacek? Nesoy baaşışlar siz vereceksiniz tarayannara? Orada olacek kuboklar, bir erdän biz zakaz ettik kuboklar, diplomlar veriler, hem dä para veriler. Para veriler, herbir zaezda veriler para. Programamız yaklaşêr kendi sonuna, onuştan isteerim açıklayasınız, kaçta, neredä geçecek bu yarışmaklar? Kırlannarda. Orada biri kaybelmeyecek, bizim küü küçük. Çayırı bulaceklar srazu, Yılmadan akan küü içinä srazu dooru ipodroma giderlär. Kaçta? 12, nu, 11-dä bizdä yazılı, nu, 11-dä çekecek dä, 11. İnsan gelsin ancak 10-da da, 11-dä dä. Orak ayının 12-sindä, 12-sindä, pazar günü, saat 11-dä. 11-dä. Çekecek. Kim isteer siiretmää, kim isteer pay almaa, kim isteer, İnsan gelsin, siiretsin, uşaklar gelsinnär. Zerä çoyu uje, söleyecäm ölä, ani bıktılar da içerdä biraz oturmaa. Çıksınnar biraz priroda, siiretsinnär hayvannarı. Da bu uje oldu, te, nicä bakêrlar, nicä bir древний işlerä, te bu beygircilerä. Ama o diil, işte, o bizim часть нашей культуры, скажем, sölä, o bizim dedelerdän kaldı da, bunu lääzım уважать etmää. Biz te kaldık любителлär. Наверное, ölä lääzım olsun, zerä görersiniz, Allah ölä распределять etmiş dünnedä insanı, ani hepsi neylän заниматься olêr. У кого-то, hepsinin kendi missiyası bu yaşamakta. Скажем так, büünkü gündä beygir diil lääzım berinä, ölä mi? A bütün Moldovada ne var beygircilär, onnar beenerlär beygirleri, nicä biz beeneriz. Te onnar da olmaydı, hepsicii beenärdi pak maşina. Beygircilii, beygir görecek sade zooparkta. Saa olasınız, saygılı musaafirlär, ani pay aldınız programamızda. Umutlanêrız, ani yaşayannar geleceklär Kırlannara da göreceklär bu gözellii. Gelsinnär. Teklif ederiz, gelsinnär uşaklarlan. Benim dä uşaklarım var, onnar görmedän bu işi beenmeyeceklär, sevmeyeceklär, ama geldiynän dä gördüynän. Hem ayrı sölediynän, te o ponilerä açan koyêrlar, taa çok, sansın taa çok onnara gelerlär bakmaa. Hem dä onnar uşakları parasız gezdirerlär bizdä. Da, o gün gezdirecekler. O gün gezdirerlär uşakları kaltak üstündä. O genä bir... Kaltak ne demek? Седло. Седло. Da, kaltak, da. Da koyêrlar uşaa, yanında var bir büük kişi, gezdirer onu, ani ne istesin. Uşaklar sora yakışmêêr indirmää onnarı. Nu, kim dä geler bölä мероприятиелерä, hepsicii gider довольный. O pek gözäl bir iş. O необычный. Nu, kim dä geler, dünnedä sayılêr pek büük bir sport, bizä deyni dä o nicä demää bir o yaşamanın bir payı da. Gözäl. O, nicä, образ жизни. Kim geler bir kerä dä görer, onnar tutuşêrlar sora, onnar savaşêr koyêr başka erdä dä. Nu, zor, büünkü gündä zor, deyni, beygirlän tutmaa hayvanı. Даже biz var lafettik, deyni, olsa, ani, nu, государствомузда tölä kişilerä, bizdä 95 proţent diil, ama почти 100 proţent yakın, hepsicii простой kişilär, bizdä yok, diil profesional, богатый, deyni, zenginnär. Zenginnär yok. Da çoyu даже silkiner, bak, etiştirämeerlär bakmaa, zerä физически etiştirämeer. Semeyim baksın kişi, olsa da beygirlerim da ne сделал, ama olay, ani государство da çıksın навстречу da, ani te versin, te var mı te bu dvorda, te bu kaçsa hayvan, ani ne kadar 100 rubli verirsin, o hayvanı сохранять etmää. Zerä var taa bir moment, te nicä demin söledim, социальный животныйлар, как бы, sıra deyni gelmesin, genä taligalara oturmaa, deyni, benzin kalkêr paaya, o, bu beygirleri kaybedärsä, kaldı sän. Arayacez. Vasiliy, Gagauziyada, almadan, ani sabaa fermayı neredä, Çadır kasabasının fermasını neredä profesional uurda büüderlär beygirleri, bölä ayırı çorbacılıklarda ne kadar, kaç beygir acaba var? Bizdä var çocuklar, tutêrlar 10, 12 beygir adam, var даже 15 adam da, da. Nu, kim в основном te заниматься olêr хозяйством, da ona позволять делать kendinä. Nu, ölä az var, az. Nu, ona фермерский хозяйством заниматься, ona taa kolay bakmaa. Yalnız çayırlara yakın durêrlar. Neredä tutêrlar beygirleri, bizdä же az burada kışla olêr уже. Da почти круглый год hayvan otlêêr. Da ona harcanmêêr o kadar. Ona sade te çayırlar içindä gezerlär. Nicä мустанг дикий. Saa olun, isteerim taa bir kerä sölemää, programamız yaklaştı kendi sonuna. Buldunuz vakıt, büün geldiniz, açıkladınız. Taa bir kerä söleyim seyircilerä, ani orak ayın 12-sindä, saygılı dostlar, Kırlannarda saat 10-da, 11-dä, 12-dä, kimin nesä olacek vakıdı, var nicä gelip paylasınız, siiredäsiniz, hem uşaklarınızı mutlaka getirip gösteräsiniz uşaklarınıza bu gözellii. Saa olasınız. Saa olun, sizlär için. Saa olun. Saygılı seyircilär, böläydi büünkü programamız. Bän şükür ederim bizim musaafirlerimizä, ani kayıl oldular katılmaa programamıza. Hem, saygılı dostlar, sizä dä söleerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kim isteer görmää, işitmää, bekim bu at yarışmakları için, elbetki, var nicä siiredäsiniz GRT kanalını, hem var nicä paylasınız, katılasınız gözäl yortuya da. Hepsinizä deerim kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.